וזכני וזכני וזיגنا וזכני ודוזה ולסילם לזינרה זייז מיט ברעקעלעך יצחק, ווי עס שטייט אין די תורה. וכל האזרח. כל האזרח בישראל. Anoi Pula. אתה בחרתני מכל העמים ואהבת אותני ורציתני ורוממתני מכל לשונות וקדשתני במצוותיך וקרבתני מקרב לעבודתך ובשמך אגורי ואגורי ולייני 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 אוי ואלוהי השם אלוהינו אוי ויהבו אוי וידין לשמחו חגים זמנים אוי לסוס אוי יום חג סוכות הזה למעשה עושי ויקראו קודש זכר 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 יציאת מצרים אוי ויעשייני השם אלוקיני את ברכת מועדיך לחיים ושלום שמחה וששון כאשר הוצאתו ואמרת לבחי אוי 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 קדשני במצוותיך וקיימני בתורתך צוני בנתיביך וצמח נפשני בשירותך ותעריבני ידך באמת נחילני השם אלוקיי בשמחה ובשלום ידי קודשך וישמחי בכל ישראל וקדשי שמך אתה בחרתני אתה בחרתני מכל העמים אתה בחרתני אתה בחרתני מכל העמים ואהבת אותני ורציתני ורוממתני מכל לשונות וקדשתני במצוותיך וקרבתני מקרב לעבודתך בשמך אגודו יברכו אולייני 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 אוי אוי ואלוהי השם אלוקיני אוי אוי ויהבו אוי אוי וידין לשמחו חגים זמנים אוי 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 לסוס אוי יום חג סוכות הזה זמן זירוזי. אוי אוי וישמיעני השם אלוקינו בברכת מועדיך לחיים ושלום ושמחה וששון כאשר רצית מתן לברכני אוי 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 לא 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 אוי קדשני במצוותיך אדוני בתורתך צוני בנתיביך ושמח נפשנו בישועתך וטייבני ביום והחילני השם אלוקינו אוי בשמחה ובששון יעלי קדשך וישמחו בך ישראל ויקדשי שמך. אוי מה יש כי זה בזמן ניסו ינו אוזני אוזני קשיבות רב רוחו אוי מה יש כי זה בזמן ניסו ינו אוזני אוזני קשיבות רב רוחו מה יש כי זה זייער שארף. ברויכט אביסל אוי רב רוחו צווייטער גוטע זייטער גוטע אחזינו וזכאי לאישה יום רבים ותוספו וירוצחו זכאי זכאי לאישה יום רבים ותוספו וירוצחו אוי יום רבים ותוספו וירוצחו זכאי לאישה יום רבים ותוספו וירוצחו זכאי לאישה יום רבים ותוספו וירוצחו Oh. ציון רפואה שכינה אוי לציון רפואה שכינה אוי לציון אוי שכינה אוי לציון אוי לציון אוי שכינה אוי לציון געלויבט דער אייבערשטער אז מיר שטייען מיר אזא הייליגע יום טוב סוכות, און מיר זענען זוכה צו זיצן אין די סוכה פאר די יאר, א מתנה פונעם אייבערשטן, אזאנע שיינע וועטערס, מען דארף נישט ארויסגיין פון די סוכה, מען דארף נישט צומאכן די שלאק פון אנהייב סוכות, מען קען זיצן אין די הייליגע סוכה און מען קען מקיים זיין די מצוות פון ד' מינים, שאקלען די הייליגע לולב, אתרוג, הדסים, ערבות. הייליגער רבי שמעון בר יוחאי זאגט, תיקוני זוהר, ס'קומט די הייליגע טעג ראש השנה יום הקדוש, און איז דא א גרויסע מלחמה, ס'דא די קדושה מיט די טומאה, אידישע קינדער, א הייליג פאלק, נאכדעם דא די קליפה, די סטרא אחרא וויל נאר מקטרג זיין, זוכט נאר וויאזוי מען קען ברענגען חס ושלום שלעכטס אויף אידן. זאגט רבי שמעון בר יוחאי, ס'קומט נאך יום הקדוש, נאך יום כיפורים, מען וויל זען מי נצח, ווער האט מנצח געווען? ווייס נישט, טוט זיך א מלחמה, מען קוקט ווער ס'קומט און האלט די געווער אין די האנט, ווייסט מען אז דעם מנצח געווען. קוקט אויס רבי שמעון בר יוחאי ס'קומט סוכות און מען זעט ווי אידישע קינדער קומען מיט די געווער, מיט די נשק, מיט די שפיזן, ווי די גמרא זאגט. אה, די לולב דאס איז א זאך וואס שטעכט די יצר הרע, ס'שטעכט דעם שטן. ווייסט מען ווער ס'האט מנצח געווען, אז די אידן האבן מנצח געווען, אידן קומען מיטן מיטן גאן, מיטן מיטן שווערד, מיטן שפיז, ווייסט מען אז די אידן האבן מנצח געווען. איז ר' נתן, דער הייליגער ר' נתן מסביר אין ליקוטי הלכות אזוי, בעצם א געווענליכע מלחמה גייט נישט אזוי, א געווענליכע מלחמה ווילאנג מען דארף נאך האלטן די געווער אין די האנט איז א סימן אז מען האלט נאך אינמיטן, איז א סימן אז מען האלט נאך אינמיטן די מלחמה. אז מען לייגט אראפ, אז מען לייגט אראפ די געווער, דעמאלטס ווייסט מען. דעמאלטס ווייסט מען אז שוין, קען גיין פייער. דא עפעס פונקט פארקערט זאגט ער. זאגט ער עפעס פונקט פארקערט, אז מען וויל זען ווער ס'האט געוואנען, איז ווער ס'האלט די געווער אין די האנט איז א סימן אז ער האט ער האט מנצח געווען. זאגט רבי נתן ס'ווענדט זיך וואסערע מלחמה מען רעדט. סתם א מלחמה טאקע, ווילאנג מ'לייגט נישט אראפ די געווער איז זייער ביטער. אבער ס'קומט. און מלחמת היצר איז פארקערט, מלחמת היצר איז וואס הייסט געוואנען? וואס הייסט א מענטש האט געוואנען? וואס הייסט איך האב מנצח געווען? ווילאנג איך געב נישט אויף, ווילאנג איך בין מיך נישט מייאש, דאס הייסט נצחון. פארקערט ווי א מענטש טראכט, געווענליך א מענטש ווערט זייער צובראכן. איך זאג איך מאך אפ ביי מיר, גיי מיך מער נישט אויפרעגן, גיי מיך מער נישט אויפרעגן, איך האב שוין גענוג אויפגערעגט. ווער רעדט נאך פון עלטערן, מען רעגט זיך א גאנצע טאג אויף די קינדער און מען רעגט זיך איינער צום צווייטן, שוין, איך רעג מיך שוין נישט אויף. מיך נאכאמאל אויפגערעגט, שוין איך בין א, איך בין א פארפאלענער. מיך נאכאמאל אויפגערעגט. מיך נאכאמאל אויפגערעגט איז א סימן אז, אז איך קען נישט, דאס איז נישט פאר מיר. ר' נתן ס'איז פארקערט, פונקט פארקערט. אז דו גייסט נאכאמאל צוריק צום אייבערשטן, דו זאגסט נאכאמאל ניין. רבונו של עולם איך וויל מיך נישט אויפרעגן, רבונו של עולם איך וויל נישט ווערן בכעס, רבונו של עולם איך וויל נישט פארלירן די אמונה, רבונו של עולם איך וויל געדענקען א גאנצע צייט אז אלעס ביסטו, איך וויל מיך נישט פארלירן. דער מענטש איז מנצח א גאנצע צייט נאכאמאל און נאכאמאל. געווענליכע מלחמה ווילאנג איך דארף האלטן די געווער, ווילאנג איך דארף זיך קריגן, ווילאנג אמעריקע נעמט נישט ארויס די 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 סאלדאטן פון איראק ביז אין בזיונות. שוין יארן יארן. בוש האט געמיינט ער וועט עס ענדיגן, נאכדעם געקומען קלינטאן, נאכדעם געקומען אבאמא, און נאכאמאל אבאמא, נאכאמאל טראמפ. און גארנישט, קען נישט ארויסגיין. בקיצור מ'דארף נאך שטיין דארט אין איראק א גאנצע טאג און האלטן די געווער. דאס מיינט אבער נאכנישט. מ'איז נאך נישט ארויסגעגאנגען, ווילאנג מ'קען נישט ארויסגיין פון אפגאניסטאן, ווילאנג מ'קען נישט, פון די צווייטע וועלט מלחמה דארף מען נאך האלטן אין דייטשלאנד האלט מען נאך אלץ א אמעריקאנער באזע, ווייל מ'קען זיי נישט לאזן אליינס, אזא חורבן זיי האבן געמאכט אין די וועלט, מוז בלייבן, מ'לאזט האבן א מדינה אבער מ'מוז נאך אלץ האבן, שוין באלד אכציג יאר וואס מ'מוז דארט שטיין א גאנצע צייט אכטונג געבן אז זיי זאלן נישט האבן. דאס מיינט אז מ'האט דאס נישט מנצח געווען, אבער ביי עבודת השם ווען ס'קומט צו בעטן דעם אייבערשטן איז פונקט פארקערט, איז נישט מ'קוקט אן, נישט מ'קוקט, מ'קוקט זיך אן, וויאזוי מעסט איך מיך צו איך בין געלונגען צו נישט, צו איך פאל נישט דורך, אויב איך פאל דורך, איך פאל נישט דורך, איך קען שוין האלטן פון דעם. אויב דו הערסט אויף רעדן צום אייבערשטן און דו פאלסט נישט דורך ביסטו אויך גארנישט ווערד. די מלחמה איז נישט די דורכפאלן, די מלחמה איז נישט די אויפרעגן, די מלחמה איז נישט די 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 מלחמה איז צו די יצר הרע האט דיך שוין אוועקגעשלעפט פונעם פונעם אייבערשטן. כל זמן דו קומסט נאכאמאל סוכות אין בית מדרש, נאכאמאל מיט די לולב, נאכאמאל מיט די אתרוג, ווי די גמרא זאגט איינער פון די אמוראים האבן געזאגט ווען ער האט געשאקלט לולב, און די לשון הגמרא איז אנדערש. האט ער געזאגט איך שטעך אריין אינעם שטן. גירא בעינא דשטנא. איך גענומען דעם לולב און געשאקלט איך שטעך דעם שטן ווערט צושטאכן, ווערט צובלוטיגט פון מיר. איך בין א איד און איך האב די הייליגע מצוות. די גמרא זאגט אז מ'זאל עס נישט זאגן, ווייל אויב מ'קומט זיך רייצן מיטן שטן קען ער זיך נאך נוקם זיין. גמרא זאגט מ'זאל עס נישט זאגן ווייל מ'וועט זיך קומען רייצן מיטן שטן, זאג נישט גירא בעינא דשטנא. איך קום אריין מיטן ד' מינים, מיטן אתרוג, מיטן לולב, איך בין דא רבונו של עולם נאכאמאל, איך געב נישט אויף, איך וויל נאכאמאל, איך בעט דיך נאכאמאל, איך וויל זיין א איד. שטיי מיר אין די הייליגע אושפיזא, די אושפיזא פון יוסף, יוסף הצדיק, ווען מיר ליידן די אושפיזין, שטייט אז ווי גרויס א מענטש זאל זיין, ווי חשוב א מענטש זאל נישט זיין, ווילאנג ער ליידנט נישט די אושפיזין קומען זיי נישט. דאס דארף מען ארויסזאגן פאר מען וואשט זיך. טובו טובו אושפיזין עילאין קומטס אריין הייליגע געסט, ווייל אפילו די גרעסטע צדיק די גרעסטע בעל מקובל אויב זאגט ער נישט קומטס קומען זיי נישט, די הייליגע געסט קומען נאר אויב מען ליידנט זיי. איז אברהם אברהם אבינו, יצחק עקידה, און יעקב שלימתא, און משה רעיא מהימנא באגלייבטע פאסטוך, און אהרן כהנא קדישא הייליגע כהן, יוסף הצדיק, יוסף צדיקייא, וואס איז יוסף הצדיק? אז ער איז געווען אין ערות הארץ, ער איז געווען אין מצרים, ער האט געהאט די ביטערסטע נסיונות, שווערע נסיונות, און האט זיך נישט פארלוירן, נאכאמאל צוריק געקומען צום אייבערשטן, און נאכאמאל געבעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיר. האט אלץ גע'חזר'ט וואס איז געווען, פוטיפר האט געזען יוסף הצדיק, האט ער געזען אז דער אייבערשטער איז מיט דיר, ווי האט ער געוואוסט אז דער אייבערשטער איז מיט אים? וויאזוי קען מען וויסן צו דער אייבערשטער איז מיט איינעם? וויאזוי קען מען וויסן ווער ס'איז ביים אייבערשטן, ווער ס'רעדט צום אייבערשטן, ווער ס'רעדט פונעם אייבערשטן, ווער ס'רעדט מיט אנדערע מענטשן, אלע זיינע ווערטער איז אייבערשטער. מוהרא"ש האט אלץ גערעדט מען מוז זיך צוגעוויינען מזכיר זיין דעם אייבערשטנ'ס נאמען, בפרט אין היינטיגע דור וואס מ'רעדט זיך אזוי און ס'טוט זיך, אויב ער האט געווינען און ממש חסידישע אידן גייסט אין מקווה, האבן געווען פאריגע וואך אין מקווה און שוין איך הער אלץ פון די בחורים ס'איז דא א דיבעיט און מ'גייט רעדן די פרעזידענט, איך זע ממש ווי איינער דארף איינעם רופן הצלה, איינער איז ממש שלעכט געווארן אין מקווה, ווייל ווייל ער האט געהאלטן אז אז ביידן איז עפעס א יוקל, און ביזדערווייל למעשה געזען ער שטייט קעגן א בער ער ענטפערט אים, און ממש אז ער איז יא און ער איז נישט און ער איז נישט און ער איז יא. מען האט זיך געטענה'ט און דער האט געזאגט אויב ער האט געווינען ער גייט עס יא געווינען ער האט עס נישט געווינען, איך טראכט צו מיך אידישע קינדערלעך וואס איז מיט ענק? וואס איז די מעשה מיט ענק? רבונו של עולם. וואס איז די מעשה מיט ענק? טראמפ, ער מאכט אמעריקע און ער מאכט אמעריקע און ער געט געלט און ער געט געלט, דאס איז גוט, דאס איז גוט פאר אומות העולם, פאר גוים, יעצט האבן מיר די אייבערשטער, די אייבערשטער פירט די וועלט, יא, מען דארף פארשטיין, השתדלות, זיך די גאנצע תורה, ווייסט, אסאך מאל בעסער שוין הייבסט שוין צו רעדן מיט יענעם, הייבסט אן רעדן מיט יענעם, וועט ער דיר נאך זאגן, א גאנצע דרשה, זאל מען וויסן, אז מען דארף, אז מען דארף. געהערט, א מעשה, מ'דארף וויסן, לעבסט אין א לאנד, וואס איז אנדער לאנד, קיצור א גאנצע תורה, ניין ניין וואק נישט אוועק, וואק נישט אוועק, און אסאך מאל גענומען אליינס הייב איך נישט אן, נישט קיין גארנישט, איך הער נאר וואס מענטשן רעדן, טראכט איך שוין, דארף מען שוין מחזק זיין אנשי שלומינו נאכאמאל, און דאס, עס גייט אזוי, אפילו דו ווילסט נישט מיטהאלטן קיין נייעס, האסט נאר א טעלעפאן נאר פאר ארבעט, עס קומט אריין 24 שעה, 24, קענסט אפילו נישט, קענסט נישט נאכיאגן. כ'האב אמאל גענומען א טעלעפאן פון א בחור, ס'האט מיר געבאדערט אין קעמפ, א בחור געבעטן א טעלעפאן, כ'האב גענומען, כ'פלאג עס איין, איך וויל זען וואס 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 קוקט ער, און אזוי ווי איך פלאג עס איין, קומט אריין אזוי סאך מעסעדזשעס פון דעם אליינס אויסגעגאנגען די בעטערי, נישט קיין דזשאוק, עפעס מאנסי נייעס, בארא פארקער נייעס, וויליאמסבורגער נייעס, חרדים, חרדים וואן, חרדים טו, חסידים, חסידים וואן, חסידים טו, און ס'האט אזוי שנעל געטאנצן מעסעדזשעס. שוין אויסגעדרייט די בעטערי. אז נישט שטיין ביים וואנט מיט א ווייער אויב איז אוועק געגאנגען פון וואנט. שוין אויסגעגאנגען די גאנצע בעטערי ארויסגעגאנגען. שוין לאמיר שטיין ביים וואנט לאמיר זען. 100,000 מאל די זעלבע מעסעדזש. ס'איז יעצט געשען אן עקסידענט. יעצט האבן די פאליס געזאגט אז זיי גייען שוין נישט יעצט גייען זיי שוין טאקע נעמען. זיי גייען שוין טאקע אפשטעלן אלע וואס דרייוון. יעצט כ'ווייס נישט וואס דארף איך אידישע קינדער קוקן א גאנצע טאג. שוין. דארף מען זיך מחזק זיין נאכאמאל וואס ווער פירט די וועלט, מען דארף רעדן פונעם אייבערשטן, מען דארף רעדן פונעם אייבערשטן, איינער פרעגט קום אהער, דו וועסט קומען מארגן צו מיין צו מיין חתונה, דו קומסט צו מיין חתונה? אייבערשטנ'ס הילף, אסאך מאל בעט איך בחורים ווייסטו, איך קען אהיים גיין פון ישיבה, וועסט אויפראמען? ישיבה קען זיך פארלאזן אויף מיר, פארלאזן אויף דיר? קען זיך נישט פארלאזן אויף דיר. מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועסטו וועסטו מאכן די לעקטער דא יא עס קענסט מיר העלפן מאכן די סוכה? איך מאך די סוכה! דו מאכסט א סוכה? דו נישט מאכן קיין סוכה! זאג זאג נישט איך, באלד ווערסטו פילסט נישט גוט, באלד דארפסטו ליגן אין בעט, באלד כ'ווייס וואס געשעט מיט א מענטש אין א סעקונדע, א מענטש ווייסט וואס גייט געשען מיט אים, אלעס מיטן אייבערשטנ'ס הילף, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און. און מיט די קינדער אויך, די קינדער זאגן איך האב ליב דאס, איך האב ליב דאס, איך האב ליב די אייבערשטער, איך האב ליב די אייבערשטער, איך האב ליב, טאטי האסט ליב אייסעס? איך האב ליב אייבערשטער, איך עס אייסעס, איך עס דאס, אסאך מאל האב איך שוין געטראכט אפשר, ווייסט אפשר די בחורים וואס קומען עסן ביי מיר ווערן שוין נערוועז, איך מאך יעדע מאל די זעלבע דזשאוק, די קארני דזשאוק פון די ישיבה, די ישיבה איך האב ליב, איך האב ליב א מייערן די זופ, ליב? יעדע מאל די ישיבה נאך, ליב? ס'איז צו א שיינע ווארט די ווארט ליב, זאגן אויף א מייער אין די זופ, איך מיין מייער אין די זופ, אין ענגליש זאגט מען עס אנדערש, אין ענגליש איז עס איי לייק, איי לייק עס, איך גלייך עס. איך דארף אסאך פאטעיטאס, איך איך האב ליב פאטעיטאס, דו האסט ליב פאטעיטאס? דו נעמסט די גאנצע ווארט פון ליב און דו מאכסט עס אזוי פאטעיטא'דיג, ליב גייט אויף אויף ווי ס'קומט, האב איך געטראכט אפשר מאך איך שוין נערוועז. האט ער ארויסגעגעבן אזא גוטע ניגון די מעשה מיטן הייליגן קדושת לוי, אז די הייליגע קדושת לוי איז געווען ביי איינעם און מען האט אים יא געוואלט אריינלאזן נישט געוואלט אריינלאזן געוואוסט אז דאס איז א פייער א פלאם פייער דער רבי זאגט די קדושת לוי ווען ער זאגט ארויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען ס'שפריצט אים פייער פון די אויגן ממש מען האט געדארפט ארומנעמען די ספר תורה מיט האנטוכער ווען ווען די קדושת לוי איז געגאנגען פתיחת הארון האט אזוי געדאווענט אזא שווייס אז ער איז געגאנגען פתיחת הארון האט ער גענומען דעם ספר תורה האט שוין געקענט ווערן אזוי ווי א טלית ווערט נאס א בעקיטשע ווערט נאס ווערט נאס און מען קוקט און פרעגן דארט פעפערדיג איז ער פעפער האסטו ליב פעפער האב איך ליב באשעפער האב איך ליב די גאנצע די גאנצע טיש האט זיך צעווארפן דארט ענטפערט ער ענדיגט ער די ניגון זייער גוט איז נאך בעסער די גאנצע ניגון איך וועל עס איבערזאגן נאכאמאל און נאכאמאל און אויב דו ווערסט נערוועז. ס'איז געגאנגען די שווארצע פעפער וואקסט, פארשטייסטו? יא, מען קען פארשטיין א מענטש ווערט פארערגערט. אייבערשטער, אייבערשטער, אייבערשטער. סאו ס'איז נישטא מער וואס צו רעדן מיט דיך? ס'איז דא א וועלט, ניין? איך פרעג דיך, וואס מאכסטו? וואס מאכסטו? אייבערשטער. וואס הערט זיך? אייבערשטער. און וואס טוט זיך ביי פרנסה? ברוך השם. דא איינער פון די, איינער האט זיך געדרייט דא אין היכל הקודש, איז אוועק געגאנגען, נאר וועגן די סיבה. ווייל. מען פרעגט מיר וואס טוט זיך, איך ענטפער ברוך השם, איין זאך וואס איך ענטפער, בי עיטש, אסאך מאל מיט שטרעכעלעך, געווארן זייער ברוגז אויף מיר, איך בין מער ווערט אז מיר ענטפערן מער ווי ברוך השם, און און שוין, ממש אזוי, ס'איז מאר פון ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, איך פרעג דיך וואס מאכסטו, איך פרעג דיך וואס הערט זיך, ענטפער מיר עפעס, יא, ווייסט וועם איך מיין, און. ער וועט עס נישט זאגן ברבים, ברבים וועט ער זאגן אנדערע זאכן פארוואס ער איז אוועק געגאנגען, אבער דאס איז די סיבה פארוואס ער איז אוועק געגאנגען, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אונז דארף מען דאס פשוט אלץ זאגן חנוכה, אז די גמרא זאגט מסכת ראש השנה, אז די יוונים האבן גוזר געווען אז מען דארף, מען טאר נישט דערמאנען דעם אייבערשטנ'ס נאמען, מען טאר נישט דערמאנען דעם אייבערשטן, מען האלט אט אט דארט, דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז די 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 לינקע וועלן געווינען. און זייט נישט אזוי פרייליך אז די רעכטע וועלן געווינען, ווייל מיט די צייט ווערן די רעכטע אויך לינק. אז ס'איז דא לינק זעען זיי אויס ווי רעכט, אבער פאר פאר פופציג יאר צוריק זענען די רעכטע געווען פון אונטן, די רעכטע וואס זענען היינט רעכט, ברוך השם ס'איז נישט קיין פאליטיק, אבער די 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 רעכטע גוים, די רעכטע גוים קעגן די לינקע זעען זיי אויס אביסל רעכט, זיי ווילן שוין אראפנעמען דעם אייבערשטנ'ס נאמען פון אלע דאלערס. אמעריקאנער דאלער שטייט דעם אייבערשטן פארלאז מען זיך. זיי ווילן שוין אראפנעמען די די אייבערשטנ'ס נאמען מ'זאל נישט דערמאנען אין דערמאנסט ביי די דרשות ביי די ביי די דרשות פון די רעגירונג דערמאנסטו דעם אייבערשטנ'ס נאמען? טאר נישט טשעפענען יענעם טאר נישט גיין טשעפענען. אזוי ווי ביי די יוונים מ'זאל נישט דערמאנען דעם אייבערשטנ'ס נאמען מ'האט געדארפט ארויפשרייבן אויף אלע אויף אלע טראקס און אויף אלע באסעס און אויף אלע מאשינס און אויף אלע אקערער. אונז האבן נישט קיין חלק באלוקי ישראל. זאגט די גמרא. אין מסכת ראש השנה ווען די חשמונאים האבן געוואנען, האבן מנצח געווען, האבן זיי מתקן געווען אז מען זאל שרייבן אויף יעדן שטר דעם אייבערשטנ'ס נאמען, שפעטער האט מען עס מבטל געווען, סוף ראש השנה, שפעטער האט מען עס מבטל געווען ווייל האט זיך אנגעפאנגען צו וואלגערן דעם אייבערשטנ'ס נאמען אין גארביטשעס, מאכט מען דאס די מקור פון בית סמך ד'. איז די מקור פון בית סמך ד' אז מען שרייבט בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, ברוך השם, אבער ווען מען רעדט מיט מענטשן, מארגן אכט אזייגער, בעפאר די אלע וואס ארבעטן נאך און די מענעדזשער זאגט אים מארגן אכט אזייגער ביסטו דארט? מיטן אייבערשטנ'ס הילף, איך פרעג דיך עפעס נארמאל, דו קענסט צו מיר רעדן נארמאל, אז נישט זוך דיר אנדערע ארבעט, איך רעד צו דיר, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, ווייל אנעם אייבערשטנ'ס הילף קען איך גארנישט טון, די גמרא פארציילט אין מסכת סוכה אז שלמה המלך האט געטראפן דעם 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 מלאך המוות זייער דעפרעסט, פרעגט ער אים וואס דעפרעסט, זאגט ער איך האב צוויי פון דיינע נאנטע מענטשן וואס איך דארף זיי שוין אוועק נעמען זייער נשמה, אבער ווען מען שרייבט אפ אויבן אין הימל ווען מען דארף איינעם הרג'נען און איינעם צונעמען פון די וועלט, איז עס פונקטליך ווי ער דארף שטיין, ס'איז נישט פלעין מען קען מאכן דא א עקסידענט, ס'איז דא א פלאץ ווי דער מלאך המוות באקומט רשות דא נעמסטו צו דיין נשמה. און איך ווייס נישט וואס צו טון, איך קען זיי נישט, איך קען זיי נישט הרג'נען, ווייל דא איז נישט די פלאץ. שלמה המלך איז געווען קעניג אויף אלע חיות און אויף אלע פייגלען און אפילו אויף די שדים. האט ער שנעל גערופן שדים זאלן אנכאפן די צוויי זיינע צוויי באליבטע מענטשן זיינע שרייבערס, און טראגן שנעל ס'דא א שטאט וואס הייסט לוז. דארט שטארבט מען נישט, די מלאך המוות קען דארט נישט אריין גיין אין יענעם שטאט. ס'איז שנעל אהינגעטראגן, מארגן טרעפט ער די מלאך המוות, אנגעכאפט, געפלויגן, די שטן קענען מאכן קפיצת הדרך, מארגן טרעפט ער די מלאך, דער מלאך המוות, מלא שמחה, וואס ביסטו אזוי פרייליך? זאגט ער אים, ווייל מ'האט מיר געזאגט אז איך דארף אוועקנעמען דיינע צוויי מענטשן ביי די טיר פון לוד, פון לוז, און ווי קען איך זיי אנקומען, ווי גייען דיינע צוויי באדינערס אנקומען צו די עפענונג פון פון לוז, ווי קען איך זיי אהינקומען? האסטו זיי אהינגעטראגן, און דארט האב איך זיי געקענט צונעמען, ווייל גייסט זיין מארגן אכט אזייגער פונקטליך ביים דזשאב, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. ברסלב'ע זאכן מיטן אייבערשטנ'ס הילף, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און איך קען מיך פארלאזן אויף דיר? די מענעדזשער פרעגט איך קען מיך פארלאזן אויף דיר? פארלאזן? קענסט דיך נישט, קענסט דיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, מיטן אייבערשטנ'ס הילף גיי איך עס טון, מיטן אייבערשטנ'ס הילף גיי איך עס טון. ענטפער מיר קלאר, יא צו ניין, איך ווייס נישט די מעשות, איך קען נישט די ברסלב'ע תורה, דו קענסט מיר ענטפערן דו גייסט עס מאכן יא צו ניין? יא, די אייבערשטנ'ס הילף. ער זאגט נישט ער זאגט נישט די אייבערשטנ'ס הילף. און דאס איז געווען מיט יוסף. דער פוטיפר האט געזען אז יוסף דער אייבערשטער איז מיט יוסף. ווי קען א גוי זען צו דער אייבערשטער איז מיט מיט יוסף? מוהרא"ש האט עס גע'חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. אולי עס קען אריינברענגען אין נאך איינעם ער זאל לעבן מיט דעם. ווייל ווען יוסף איז געקומען באדינען זיין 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 הער, מאך מיר א קאווע, ער קומט אריין מיט א קאווע און ער מאכט מיט די ליפן, מאך מיר א טיי, קומט אריין מיט א טיי און ער זעט ווי די ליפן שאקלט זיך, נו שטילערהייט די ליפן שאקלט זיך, מאך ברענג מיר א גוטע א גוטע סאדע, און ברענגט אים אריין, זאגט ער וואס מאכסטו מיט די ליפן? וואס מאכסטו מיט די ליפן? מאכסט כישוף? כישוף מאכער זיי זאגן אלץ זאכן שמות מיט נעמען פון שדים און פון זאכן, וואס מאכסטו מיט די ליפן? דו מאכסט מיר כישוף וועט מען גיין וועט מען גיין פאר'מסר'ן פאר די רעגירונג, דא מ'טאר נישט מאכן קיין כישוף. איך מאך נישט קיין כישוף, איך האב א באשעפער און איך בעט אים, אתה בטחוני, אתה פתרוני, דו ביסט מיין באשעפער, אויף דיר פארלאז איך מיך און דו קענסט מיר העלפן. תתנני לחן ולחסד בעיני פוטיפר רבי, העלף מיר אז מיין רבי פוטיפר, מיין הער פוטיפר, זאל מוצא חן זיין ביי אים, זאל מיך נישט מוטשען, ער זאל מיך נישט פייניגן, ער זאל מיר געבן א רעיז, ער זאל מיר לאזן אהיים גיין, ער זאל מיר לאזן נעמען אף, און ער זאל מיר לאזן, ער זאל נישט שאפן אויף מיר. האט ער געזען, וירא אדוניו כי ה' איתו, דער אייבערשטער איז מיט אים, דער מענטש רעדט מיטן אייבערשטן. ביי די וועלט, ווער איז א, ווער איז א ערליכע איד? איינער וואס ווייסט נישט וואס דארף מען געבן שלום איז גוט אבער וואס איז וואס א ערליכע איד אין היכל הקודש ביים רבי'ן א ערליכע איד א ערליכע איד איינער וואס דבוק צום אייבערשטן וואס הייסט דבוק צו די אייבערשטער ער רעדט צום אייבערשטן ער רעדט פונעם אייבערשטן ער רעדט צום אייבערשטן ער רעדט מיט קינדער ער רעדט מיט זיין ווייב מיט זיינע קינדער אלעס מיט דעם אייבערשטן דעם אייבערשטן העלפן זיצט זיך אין די סוכה אזא שיינע וועטער שכוח אייבערשטער אזא געשמאקע אזא שיינע וועטער אזא שיינע יום טוב יעדע זאך ס'רעגנט און ס'גיסט זאגט ער פאר די ווייב און קינדער מ'דארף דאנקען דעם אייבערשטן ס'איז דא וואס צו טרינקען, אן קיין רעגן איז נישט דא קיין פירות, נישט דא קיין ברויט, און ער מסביר פאר די קינדער אז מ'דארף נישט וויינען ווען ס'רעגנט, פארקערט ווען ס'רעגנט איז א מורא'דיגע נס, וויאזוי קומט א ברויט, ווער מאכט די ברויט, די אייבערשטער מאכט אז ס'זאל רעגענען אזוי וואקסט יעדע זאך, מ'איז נישט אנגעקומען, מ'זיצט אין טרעפיק, א איד גייט נישט, א איד פירט מען, יעדע זאך מאכט ער אנשטאט צו שטערן ווערן. כ'האב געהאט תלמידים אין ישיבה האבן מיר געזאגט זייערע ערגסטע צייטן, זייער פון פון זיי ווי זיי געדענקען טראומא פון אלס קינד, חול המועד, חול המועד, רחמנות, רחמנות אויף אידישע קינדער וואס ס'דא עלטערן וואס האבן אין זיך אזא גילט, מצפון הייסט עס, הייסט איציק, מצפון? מצפון? וויאזוי הייסט עס? מצפון אדער מצפון? מצפון! האט ער זיך א גילט, שלאגט זיך אלץ אינדערהיים מיט די ווייב, די ווייב שלאגט זיך מיט די מאן. מען גייט אוועק פארן און מען גייט זיין א גוטע טאטע מיט א גוטע מאמע. דער וואס קריגט זיך אינדערהיים, אך און וויי זיי פארן אוועק. ווייל אינדערהיים ווי נישט ווי, מענטש איז מסודר נאך אביסל, גייט ער נאך אביסל ארויס, גייט זי נאך אביסל ארויס, גייען די קינדער נאך אביסל ארויס, איז א האלבע צרה. די וואס קריגן זיך אינדערהיים און פארן אוועק, השם ישמור. אייבערשטער זאל אפהיטן, פארוואס? ווייל דעמאלטס, האט מיר פארציילט א בחור אין ישיבה האט שוין חתונה געהאט. טאטע פלעגט זאגן פאר זיצן אין טרעפיק חול המועד און מ'איז הונגעריג און די מאמע שרייט עפעס אין בעק כ'ווייס נישט וואס די קינדער וויינען און דער טאטע זאגט נאך איין ווארט דו זעסט איך געב געז ער קען נישט געבן קיין געז ווייל די טרעפיק קען נישט געבן קיין געז ווען מ'פארט אויף זיבעציג אכציג דעמאלטס קענסטו געבן נאך שטערקער כ'ווייס נישט אריין ווען מ'זיצט אין טרעפיק וואס געסט געז געב געז נו ביסט אריין אין איינעמס באמפער וועט דיך אויפהאלטן דארט און מאכן א פאליס ריפארט. איך סמעש אריין די קאר, דיך מיט מיר, די קינדער זיצן אין בעק און ציטערן, ווייסן נישט וואס זיי טוען, טאטע מאמע קריגן זיך, קינדער וואס קומען פון א שטוב וואו טאטע מאמע קריגן זיך איז זייער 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 שלעכט פאר זיי, ס'דא קינדער וואס מאכן עס דורך, אבער רוב פון זיי וואקסן אויף זייער דערשראקן, זייער נישט זיכער, מורא חתונה צו האבן, א יונגל האט מורא חתונה צו האבן, א מיידל האט מורא חתונה צו האבן. מורא וואס וועט זיין מיט מיר, אלס איז פחדים מיט דמיונות, וואס גייט זיין, וואס גייט זיין, על כל פנים, איך וואלט זאגן, נו, עס קומט חול המועד, איך וואלט זאגן, כ'הער נישט. מען זיצט אז מען זיצט דא, די וואס קריגן זיך, דער וואס האט זיך ליב אינדערהיים, אים איז גוט אוועקצופארן. מענטשן וואס האבן שלום בית קענען נוצן א וועקעישן. אבער דער וואס קומט זיך נישט אויס אין שטוב זאל זיך נישט איינרעדן קיין איין רגע אז ס'גייט אים העלפן א האטעל. א מאן און ווייב וואס האבן זיך ליב אינדערהיים, זיי קענען אמאל נוצן מ'פארט אוועק, מ'וויל זיך אפרוען פון די קינדער, קען זיין זייער גוט פאר זיי. אבער די וואס קריגן זיך אין שטוב און טראכטן קוק אהער, אונז זעמיר פארן דארט, און דארט גייען מיר זיך ליב האבן, ליב האבן איז זיך ליב האבן אינדערהיים, זיצן די ווייב און קינדער, רעדן פונעם אייבערשטן, אריינברענגען אמונה, רעדן, דאס איז געווען די מעלה פון יוסף הצדיק, וואס מיר שטייען ביי די הייליגע אושפיזא פון יוסף, אלץ זיך דערהאלטן אין די שווערסטע מצבים, געזיצן אין תפיסה און גערעדט צו די אייבערשטער, געהאט צו טון מיט דעם משוגענעם פוטיפר, גערעדט צו די אייבערשטער. די שבטים האבן אים גערודפ'ט, גערעדט צו די אייבערשטער, האט אים אריין געווארפן אין א גריב, גערעדט צו די אייבערשטער, זייער געשמאק אז מען זיצט אין א סוכה און מען הערט די גוטע התחזקות, אבער מען דארף עס יעצט אנגרייטן ווייל קיינער ווייסט נישט וואס גייט זיין מיט אים אין לעבן, איך האב א נאנטע חבר וואס איז יעצט ארויסגעקומען ערב סוכות איז ער ארויסגעקומען פון תפיסה, אסאך תפילות, מען האט געבעטן פאר אים, זייער א נאנטע חבר, וואס הייסט א חבר? האסט אויסגעלערנט וואס הייסט א חבר? א חבר הייסט ווען קיינער וויל נישט קוקן אויף דיר, ווען קיינער וויל נישט רעדן צו דיר און ער העלפט דיר, דער איז א חבר. ווען אלע זאגן שוין אז דו ביסט גוט, זייט ווען די ישיבה האט זיך געעפנט בין איך נישט געהאט צו וועמען צו רעדן, היינט איז שוין דא ברוך השם תלמידים וואס מען קען שוין בעטן פון זיי, טו א טובה, האסט דאך געלערנט דא אין ישיבה, די ישיבה האט דיך געהאלפן, העלף צוריק די ישיבה. אבער פאר צען יאר צוריק ווען מען האט געעפנט די ישיבה, וועם האב איך געקענט גיין? אינגערמאן האט מיר זייער געהאלפן, זאגט ער מיר אין גריב אין תפיסה, אוי האב איך מיך מחיה געווען מיט די קונטרסים און די ספרים, אוי האב איך מיך פאר דעם וואס דאס איז שוין פרעגט ער מיר נאך פאר פאר ס'איז שוין געווען די גאנצע פרשה, דארף מען שרייבן יעדע וואך נאכאמאל די זעלבע זאך, דארף מען שרייבן יעדע וואך די זעלבע זאך, יעדע וואך עצתו אמונה, דרך לימוד, שלום בית, צום אייבערשטן. פרינט איבער די זעלבע בריוו לייג ארויף א אנדערע פרשה. גיי זיי מסביר פאר איינעם וואס דארף נישט קיין חיזוק, איך ווייס נישט פונקטליך, איך בין נישט מקורב צו א צדיק אז יעדע ווארט איז ניי. מ'האט דאך געפרעגט אויף מוהרא"ש אלע יארן, נאך א קונטרס און נאך א קונטרס, נאך א קונטרס, נאך א קונטרס, און יעדע פעידזש איז די זעלבע זאך, די זעלבע זאך. ווען ס'איז איבעריג איז עס די זעלבע זאך. ווען מ'דארף עס נישט איז עס די זעלבע זאך. ווען דאס איז לעבן, טראכט מען מוהרא"ש האט געשריבן בקיצור הקיצורים, מוהרא"ש האט נאכנישט אנגעפאנגען צו שרייבן, און אזוי האט מוהרא"ש מיר געזאגט, כ'האב נאכנישט אנגעפאנגען שרייבן, מוהרא"ש האט מיר געזאגט ביים קומען אין ישיבה כמה פעמים, יעצט האסטו געהערט א שיעור, סיי א שיעור אין ישיבה סיי א שיעור אין אין בארא פארק, פון די שיעור מאך הונדרעט שיעורים. ווי קען מען מאכן הונדרעט שיעורים פון די שיעור? האסט געשריבן די גאנצע שיעור נאכאמאל און נאכאמאל. זאגן משניות און מכבד זיין די ווייב רעדן צום אייבערשטן. וואס נאך איז דא צו רעדן אין ברסלב? וואס נאך? וואס וואס נאכאמאל? וואס וועט מען שוין רעדן ביי די דרשה? רעדן צו די אייבערשטער, רעדן צו די אייבערשטער. קיינער רעדט נישט צו די אייבערשטער נאר די ברסלב. קיינער לערנט נישט נאר די ברסלב, און קיינער האט נישט קיין שלום בית נאר די ברסלב. שוין כ'האב שוין געהערט. נאכאמאל. מוהרא"ש ניין ניין. געהערט א שיעור, מאך פון דעם הונדרעט שיעורים נאכאמאל און נאכאמאל. איז געדענק איך פאר ס'איז געגאנגען די גאנצע פרשה, און אין לאך, אין לאך און און זיך געבעטן יעדן טאג, שיק נאך, שיק נאך, שיק נאך, שיק נאך, האסט נאכנישט געשיקט די וואכעדיגע, האסט שוין באקומען די פאריגע וואכעדיגע, ניין, שיק נאך, איך קען נישט, איך קען שוין נישט, זאגט נאר א מענטש. ווען א מענטש גייט איבער, דעמאלטס דארף ער האבן די דיבורים, די התחזקות. איז יעצט אז מען זיצט נישט אין לאך, ברוך השם, אייבערשטער העלפן קיינמאל נישט, קיינמאל נישט זיצן אין לאך. דו מיינסט אז תפיסה מיינט נאר תפיסה, מען גייט אהין און ווי די שטאט זאגט, די שטאט זאגט דא איז תפיסה, דער רבי זאגט אין ספר המידות, א מענטש קען זיצן אינדערהיים און ער גייט נישט ארויס פון שטוב, איז ביי אים ווי תפיסה. איז ווען מען לערנט עס מיינט מען אז סתם א מענטש וואס איז צובראכן די פיס, כ'ווייס ער ליגט שוין נישט ער ליגט אויפן בעט, ניין, אפילו א מענטש זאל איין טאג זיין דעפרעסט, גיי נישט ארויס אויפן בעט, גיי נישט ארויס, קוק אראפ די ווינדאו שעידס, לעש די טעלעפאנס, איך וויל נישט הערן פון קיינעם היינט, נישט גיין דאווענען שוין, לאז מיך אפ, איך קען נישט קיינעם, עפעס איז געשען, זיין ביזנעס איז, איינער האט געגעבן עפעס א ריק זיין שטריימל. און ער איז שוין אינגאנצן צופרי, ער גייט נישט ארויס, דו ביסט יעצט אין תפיסה, מענטש גייט נישט ארויס פון שטוב, שפארט זיך איין אין שטוב, איז ער אין תפיסה, תפיסה איז די מח, תפיסה איז די מח, איך האב שוין אפאר מאל גערעדט פון דעם משל, ווער איז אין תפיסה? ווער איז אין תפיסה פאר פיר יאר? נו, די חשוב'סטע מענטש אין אמעריקע זיצט אין תפיסה, ניין? כ'ווייס אפילו נישט די פרעזידענט, קען זיין די פרעזידענט האט ליב צו גיין און קומען ארויסצוגיין, פרעזידענט זיצט אין זיין הויז, דאס איז א תפיסה אין ווייט האוז, א מענטש די מח ווען איך קען נישט ארויסגיין איז געווען א תפיסה. איך מיין צו זאגן א מענטש ווייסט נישט וואס גייט זיין מיט אים מארגן, א מענטש ווייסט נישט וואס גייט מיט אים זיין באלד, ווי מער מען חזר'ט אמונה, מען חזר'ט נאכאמאל אייבערשטער, די אייבערשטער פירט די וועלט. נישט טראמפ פירט די וועלט, און מ'וועט זינגען אין סוכות וועט זינגען מיט הקפות די רעכטע זאגן אז טראמפ פירט די וועלט, ניין זאג איך דיר, די לינקע זאגן אז ביידן פירט די וועלט, און די זאגן און די און די נארט קאריע זאגן אז ער פירט די וועלט, און די רוסן זאגן, זינגט די ניגון וואס די בארדיטשובער רב האט געזינגען פון אין זיינע צייטן, וואס דעמאלטס איז געווען די נייעס, די כשדים און די פרסים. און די רוסן זאגן אז פוטין פירט די וועלט, און די זאגן. און די רעכטע אין מדינת ישראל זאגן נתניהו פירט די וועלט, די לינקע זאגן נו, שוין ווייס נישט אין סוכה קען מען עס ארויס זאגן, איז אבער איך לוי יצחק בן שרה סאשע זאגט יתגדל ויתקדש שמיה רבא, מען דארף מען חזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל, נאכאמאל און נאכאמאל, די גאנצע ברסלב'ע חסידות, מער פון דעם איז נישט דא. איז נישט דא אין ברסלב, דאס איז א ערליכע איד, דאס איז א כשר'ע איד, דאס איז א חשוב'ע איד, אז מען לעבט אזוי, נעמט אריין דעם אייבערשטן אין שטוב, איז דא שלום בית, די פרויען הערן אויך, איז דא א ספיקער דארט? ניין מען הערט נישט, אפשר לייגן א ספיקער דארט וועט מען הערן, אויך האבן חיזוק. אז מען לעבט אזוי, אז מען נעמט אריין דעם אייבערשטן אין שטוב, מען רעדט צום אייבערשטן, קען מען לעבן די גאנצע לעבן, מאן און ווייב איז א אנדערע לעבן, שלום בית איז א אנדערע לעבן, א זיסע שלום בית, א האניגדיג שלום בית, א צוקערדיג שלום בית, פארוואס? ווייל אנשטאט זיך אויפצועסן, אנשטאט זיך אויפצועסן מיין מאן, מיין מאן איז שולדיג אין דעם, און מיין ווייב איז שולדיג אין דעם, וועגן מיין מאן האב איך א מיזערבל, האב איך א מיזערבל לייף, און וועגן מיין ווייב האב איך נישט קיין גוטע לעבן. נו, קריגט מען זיך. איך וואלט ווען געוואלט אז מיין ווייב זאל זיך טוישן מיט דעם און דעם, דעמאלטס גיי איך זיין פרייליך. אקעי? אויב מיין ווייב וועט זיך אזוי און אזוי אנטון, אדער זי גייט טוישן דעם און דעם מנהג, אדער זי גייט, זי גייט זיך ברעכן מיט דעם און דעם, דעמאלטס גיי איך זיין פרייליך. און די ווייב זאגט. מיין מאן ווייסט האט א פראבלעם, און די און די פראבלעם וועט אוועקגיין. אבער אז מען נעמט אריין דעם אייבערשטן, און מען דאנקט דעם אייבערשטן, די מאן דאנקט דעם אייבערשטן, איך דאנק דיך אייבערשטער, איך האב חתונה געהאט, די ווייב דאנקט דעם אייבערשטן, איך דאנק דיך אייבערשטער, איך האב חתונה געהאט. און אז מען וויל אביסל אנדערשע לעבן, נישט אנשטאט צו שטיין און קוקן א גאנצע טאג אויף די חסרון, לאמיך קוקן א גאנצע טאג אויף די חלק וואס איך האב יא, לאמיך נישט קוקן אויף די חסרון וואס איך האב נישט. לאמיך קוקן וואס איך האב יא. שוין פארציילט א משל איינער די מעשה איז געווען ביי ר' נתן, א איד איז געקומען זאגן פאר ר' נתן ער וויל זיך גט'ן, קומט אהיים און די גאנצע שטוב פארט אויף רעדער, די דישעס ליגט אין סינק ס'איז נישט געוואשן, און די וועש ליגט כ'ווייס נישט וואו, אויסגעמישט צוזאמען מיט די טויס מיט די ברעקלעך, און צופארט די בעט מיט די ליילעך, ס'טוט זיך. מען האט די גאנצע, מען האט די גאנצע חול המועד האלטן אין די הויז, דא האסטו א שיף און דא האסטו א, דא האסטו א זו, איך גיי מיך גט'ן, איך גיי מיך גט'ן, און ער זאגט פאר ר' נתן, די פאמענצע ליגט אינמיטן שטוב, זעלבע זאך היינט, פאמענצע ליגט אינמיטן שטוב, פאמענצע אויף רוסיש אידיש די מיסט, זי קערט אויס האט אלעס אינמיטן שטוב, ס'דא וואס קען נישט קערן, ס'איז ענדערש זאלסט נישט קערן, וואס קערסטו? שעפער אין הימל, אזוי קערט מען. אזוי קערט מען אויף א הויז. דארף געבן דרשות פאר די מיידלעך אין סקול, אזוי קערט מען. קודם הייב אויף די וועש פאר דו קערסט אלעס. הייב אן קערן, וואס קערסטו, קער נישט, קער נישט. הייב אויף די סוועדער, הייב אויף די הויזן, לייג עס אין שמוץ וועש. הייב אויף די לעגאוס, לייג עס. באלד וועסטו אויפקערן די האר מיט די ברעקלעך. קודם קערט אלעס, רבונו של עולם. און וואס דו האסט געטון, האסט עס אינמיטן. קומט זאגן פאר ר' נתן איך גיי זיך גט'ן איך קען שוין נישט, האט ר' נתן געזאגט ווער האט דיך געזאגט אז דו זאלסט דיך אויס'משל'ען אז דו קומסט אהיים נאך א טאג שווער ארבעטן, ער איז געווען א א מעקלער, ער פלעגט ארום גיין, א מעקלער מאכט געלט, ער טרעפט ביי אים א איבעריגע פאלעט האלץ, נעמט ער עס פון אים, און געבט אים פאר דעם אפאר דאלער, אים טרעפט ער אפאר אפאר איבעריגע שטיקלעך קוילן, אים טרעפט ער אפאר איבעריגע שטיקלעך אייער, און ער גייט אין די דערפלעך נעבן קויפן. קומט אהיים אזוי הונגעריג אנשטאט זאגט אים ר' נתן ווער האט דיר געהייסן זאלסט דיך אויס'משל'ען אז דו גייסט אהיים קומען און די הויז וועט זיין אזוי שיין מסודר, און ס'וועט זיין פיינע ווארעמע עסן, און די ווייב וועט דיך אפווארטן מיט א שמייכל, און די קינדער וועלן שוין זיין געבאדן און אנגעטון פידזשאמע, ממש מחיה. ממש די חלום, די דריעם, און נאכדעם ווען דו קומסט אהיים זעסטו אז די קינדער זענען נישט געבאדן, די קינדער שרייען און וויינען, און ס'טוט זיך א בהלה אין די הויז, נישטא קיין עסן, ס'איז קאלט, איך משל דיך אויס, גארנישט דא, גארנישט דא, ווייב איז אוועקגעלאפן, קינדער, איך ווייס נישט וואו די קינדער זענען, וואלגערן זיך ארום, גארנישט דא, ניטאמאל דא א פאמיצע. ניטאמאל דא די מיסט, גארנישט דא. אהיים קומען און זעהן די ווייב איז דא. כ'בין נישט אוועק געלאפן. כ'בין נישט אוועק געלאפן. די קינדער זענען דא. זיי זענען נאכנישט געבאדן, נאכנישט אנגעטון. איך וועל גיין באדן די קינדער היינט. איך וועל באדן די קינדער, איך וועל איך וועל אביסל ארויסהעלפן. איך וועל זיי אנטון פידזשאמע, איך וועל מיט זיי ליינען קריאת שמע. כ'בין נאך אזוי הונגעריג, אביסל ווארעמס. וועל איך נוצן דעם רבינ'ס מעשה די טעם, וואס איז דא צו עסן? וואס איז דא צו עסן? דא עפעס צו עסן? קאלטע עסן? אלע פרישע אינגעלייט דארפן וויסן נאך די חתונה, שוין קודם עסט מען ביי די טאטע און ביי די שווער, און ביי די טאטע און ביי די שווער, און נאך די טאטע זאגט שוין אז עס איז שוין אביסל שווער, גייסטו צו די שווער, די שווער איז מיר טאקע שווער, און און און. און די די מיידל האט מיר נישט אויסגעלערנט, מיידל האט מיר נישט אויסגעלערנט קאכן, די מיידל קען אזוי גוט ספעלן, די מיידל קען אלע טעסטס, פרעג נישט, אבער אלע טעסטס, זי באקומט א גאנצע פאלדער, הונדערט פלאס, וואס קען מען טון מיט דעם נאך די חתונה, רבונו של עולם, א וויי געשריי, א וויי געשריי וואס מען טוט מיט אידישע קינדער. מען לערנט מיט זיי עמוק עמוק עמוק, אזוי ווי מען האט געלערנט מיין באבע עליה השלום אונגאריש, מיין באבע האט געקענט ספעלן סאלא קאקאש מיט די פינטלעך, האסט אמאל געזען וויאזוי מען שרייבט עס? איצט קען מען עס נישט אפילו ארויסזאגן, אבער ממש געווען א מצויינת, דעמאלטס געדארפט גיין אין פאבליק סקול, און מיט די פאלדער האט מען געזאגט גייטס, אנגעקומען די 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 דזשאנדאר נו. די אונגארן נו, די מילאשעס זענען געקומען און מער געראצחעט און געהארגעט ווי די דייטשע האבן געראצחעט און געהארגעט. איך איך קען סאלא קאקאש, איך קען די גאנצע, איך קען, איך ווייס פונקטליך ווער ס'איז געווען פריים מיניסטער פאר פאר פראנץ יוזעף, איך ווייס, איך ווייס ווער ס'איז אין די קאנגרעס. גייטס פון דא, אידן, גייטס ארויס פון דא, שמוציג פאלק, גייטס צו פאלעסטיין, נו, ארויס פון דא. שוין זיצט מען דאך מיט מיידלעך היינט און ממש מ'גייט זיי אויסלערנען פונקטליך וויאזוי מען וויאזוי מען שרייבט און. די מיידל קומט אהיים נאך די חתונה, צו ווערט איר שלעכט? וואס וואס דארף איך חתונה האבן? נאך א מזל אז זי האט פרענדס, און די פרענדס האבן חתונה, מוז זי שוין אויך חתונה האבן. אז נישט וואס זאל איך חתונה האבן? נישט חתונה האבן. וואס דארף איך חתונה האבן? צו וואשן וועש? קיינמאל נישט געוואשן קיין וועש. אלץ געזיצן און געסטאדיט אין די זייט. געמאכט היים ארבעט. למען השם, מען לערנט נישט גענוג אין סקול. אנשטאט די מיידל זאל אהיים קומען ביינאכט, העלפן די מאמע, גיין צו א באבע. רחמנות האבן אויף די מאמע, העלפן די מאמע, ווער זאגט מען דארף גויטעס, האסט דאך מיידלעך אינדערהיים, די מיידלעך קען דאך אלעס מאכן. ניין, זיצט מען דרויסן מיט א פרענד און מען גייט סטאדיען די טעסט, שוין. נאך די חתונה, ווייסט נישט ווי מען כאפט אן וועש, דארף האבן הענטשקעס. דו לאכסט? מיין הענטשקעס ווען מען קאכט, הענטשקעס ווען מען וואשט דישעס, און הענטשקעס ווען מען כאפט אן די וועש. און ווער רעדט נאך אז מען דארף טשעינדזשן א קינד? טשעינדזשן א קינד? דארף שוין הענטשקעס מיט א נאוז קליפ מיט גאגלס, די גאנצע געהעריגע הצלה קיט, קען עס נישט, קען עס נישט נעמען. שטיין א אינגערמאן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, אבער אז דו הערסט דיך אויס משל'ן אז ס'איז גארנישט דא, זאגט ר' נתן, וועסט אהיים קומען איז דא א ווייב, די וועש איז נישט געוואשן, די דישעס איז נישט געמאכט, נו. נו, מ'וועט עס צוזאמען מאכן, איך וועל, איך וועל דיר ווייזן ווי מ'מאכט די וועש, איך וועל דיר ווייזן ווי מ'קערט אויף, צוזאמען. מוהרא"ש האט א גאנץ לעבן גערעדט פון שלום בית, פארוואס? ווייל ביי די רבי איז געווען יסוד היסודות זיין הייליג. די אושפיזא פון יוסף דארף מען אביסל רעדן פון דעם, יוסף הצדיק. מוהרא"ש האט גערעדט א גאנץ לעבן פון דעם אז מ'דארף זיין. שלום בית, שלום בית, שלום בית, מענטשן פלעגן אריינקומען צום מוהרא"ש אין שול, דא אלץ געווען געסט, געשטאנען געקוקט, זיצט א, זיצט א רבי אויבן אן, ער רעדט א דרשה פון שלום בית, פאסט נישט פונקט צו רעדן פון דעם, אפשר פריוואט זאגט מען פאר איינעם, מאך די שטוב, נאר דאס איז שוין א רבי וואס לאזט זיך אראפ, האט זיך אזוי אראפגעלאזט, ער זאגט שוין שטוב, ער ווערט דען געמאכט, מאך די שטוב, אה. יא, שטוב. אבער מוהרא"ש האט יא גערעדט פון דעם. פארוואס האט מוהרא"ש גערעדט אזוי סאך פון שלום בית? די זעלבע סיבה פארוואס מוהרא"ש האט אזוי סאך גערעדט פון חתונה מאכן די קינדער יונג. דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר עס קענען מקיים זיין. אונז זעמיר עס נאכנישט מקיים. נאכנישט יונג, קודם מאכט נישט מאכט נישט אזוי אלט, אבער נאכנישט מקיים. האפט דעם אייבערשטן צו אראפרוקן אראפרוקן אראפרוקן. אזוי ווי מוהרא"ש האט געוואלט און אזוי שטייט אין מגילת סתרים, דער רבי האט דאך פארציילט פאר רבי נתן פונקטליך וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען. אין מגילת סתרים הייבט זיך אן די ערשטע פאר שורות, משיח וועט קומען, וועסטו קוקן די ראשי תיבות, נו? ווער פון ענק האט געזען מגילת סתרים? געשריבן ראשי תיבות, דער רבי האט נישט געוואלט מען זאל עס, מען זאל עס מפרסם זיין, אבער מוהרא"ש האט עס מפרסם געווען, מוהרא"ש האט געשריבן אשר בנחל, פונקטליך וואס שטייט אין מגילת סתרים, משיח וועט קומען, נו? ער וועט זיין. ער וועט זיין דרייצן און זי וועט זיין 12, דאס שטייט אין מגילת די ערשטע פאר שורות, משיח וועט קומען, וועט מען חתונה האבן, דער יונגל וועט זיין דרייצן, זאל זיין א גדול, קענען מקדש זיין, און זי וועט זיין 12, אזוי וועט זיין. איז מוהרא"ש האט אסאך גערעדט פון דעם פארוואס ווייל ביים רבי'ן איז געווען א יסוד קדושה, קדושה, מען דארף האבן א ריינע מח, קען נישט האבן קיין ריינע מח נאר אז מען איז חתונה געהאט, און חתונה געהאט העלפט נישט, מען מוז. לעבן מיט ליבשאפט, מען מוז טון אלע פעולות אין די וועלט צו דן זיין לכף זכות די ווייב, רעדן שיין צו די ווייב, קוקן שיין אויף די ווייב. דער יצר הרע שטייט אין די זייט, ער לאזט נישט אפ, ער לאזט נישט אפ, פון אונטער דער ערד וועט ער מאכן עפעס אז איינער זאל זיך געבן עפעס א זאג א ווארט און די אנדערע זאל ווערן פארווייטאגט פון דעם, וואס וואס זאגסטו מיר, וואס קען איך דיר, וואס בין איך דיר שולדיג, וואס שרייסטו אויף מיר? און שוין אפגעקילט געווארן די ליבשאפט, און וואס ווילסטו פון מיר, מען רעדט שוין נישט פאר א טאג, מען רעדט שוין נישט פאר צוויי טעג, מען רעדט שוין נישט פאר דריי טעג, מען רעדט, פארנט פון מענטשן רעדט מען, אבער סתם אזוי צווישן זיך, ס'איז נישט דא עכט וואס צו רעדן פריוואט, אז מען גייט צו א טאטע, שוין אהיים קומען, אה, מען גערעדט עפעס, שוין גרייט אהיים צו קומען, צו גערעדט. קאר איז שוין דא, דאס מיינט נישט מען האט גערעדט, דאס איז אזעלכע ווערטער וואס מען רעדט אזוי, אז די עולם זאל נישט מיטהאלטן אז מען רעדט נישט, די קאר איז שוין דא, אקעי, יישר כח פאר די סעודה, גייט אהיים, אבער אין די קאר אינדערהיים איז שוין ווייטער גארנישט, מען רעדט נישט. איך טראכט א מורא'דיגע פשט, דער רבי זאגט הכנסת אורחים מסוגל לבנים, שוין געהערט די פשט? שוין געהערט? נאכנישט געהערט, א פרישע פשט. הכנסת אורחים מסוגל לבנים, זייער א וויכטיגע זאך אז מען קען מאכן הכנסת אורחים, דארף מען אויכעט וויסן ווי איין און ווי אויס, וועמען אריינצונעמען, ס'איז גוט אז מען פרעגט, גוט חילוק, מ'דארף נישט יעצט אריינפארן אנדערע שמועסן. פרויען מיינען הכנסת אורחים, איך דארף יעצט גיין אנגרייטן א א א וויאזוי הייסט עס, א פאר די פארשפייז א סטארטער, און נאכדעם א פארשפייז, און נאכדעם א שפייז, און נאכדעם א צושפייז, און נאכדעם א נאכשפייז. דער רבי האט אמאל געזאגט פאר זיין טאכטער, וואס איז הכנסת אורחים? פרויען דארפן דאס הערן, ווייל געווענליך א פרוי זאגט, ברענג נישט קיין געסט, איך האב גארנישט אנגעגרייט. וואס איז הכנסת אורחים? וואס האט דער רבי געזאגט? נאך א שטיקל טישטוך מיט נאך א שטיקל חלה. וואס הייסט? קוק אלץ איבער מיט אויפן טיש. מען וואשט זיך, א שטיקל חלה מיט א שטיקל טישטוך. לאמיר זאגן מיין ווייב האט געמאכט די טישטוך ביז דא, שוין מען ציט נאך א נאך א פיס טישטוך, לייגט אראפ א שטיקל חלה, שוין. וואס איז הכנסת אורחים מסוגל לבנים? מען רעדט אנדערש אין פארנט פון געסט. מען רעדט אנדערש אין פארנט פון געסט. א גאסט איז דא. גייט שוין פארהערן די קינדער אויכעט. פארהערט קיינמאל נישט זיינע קינדער. א גאסט איז דא. נו, וועלכע סדרה גייט די וואך? און די קינדער כאפן שוין גוט וואס טוט זיך דא. זיי ווייסן פונקטליך ווי טאטי מאכט דא די מעשה, פארשטייסט? די פונקטליכע א אינגערמאן זאגט מיר, זיין ווייב זאגט אים, דו קומסט דא שיינע טישן. זי פארציילט אים אלץ ווי זי ליידט אינדערהיים, מ'הרג'עט זיך, און דער אינגערמאן זאגט, טאטע מיינע, ס'איז א הערליכע שטוב, און ער וויל איר נישט גלייבן, און זי זאגט, איך קען נישט דא קומען נאך מיין חתונה ווייל איך האב טראמא, וואס איז טראמא? ס'איז א הערליכע סעודות, ס'איז א הערליכע סעודות ווען דו קומסט, די רגע וואס דו וואקסט ארויס, הא! קולות וברקים אויף די ווייב, ממש א שמאטע, א שמאטע איז דאך אויך גוט, א שמאטע נוצט מען כאטשיג אמאל, מען נוצט דאך כאטשיג אביסל, מען האלט אים אמאל לעבן זיך, מען בינדט אים אביסל ארום די האלז, און שוין. די ווייב דארף נישט האבן. איבריג. וואס טוט מען נאכדעם? נאכדעם נעמט מען א טעלעפאן. וואס קוקט ער? שוין, דארף ער אריינלייגן, דארף ער אריינלייגן וואס די יצר הרע הייסט אריינלייגן. לייגט ער אריין. וויאזוי קען איך זען? וויאזוי קען איך זען עבירות? וויאזוי קען איך זען א נאקעטע עבירה? וויאזוי קען איך זען א נאקעטע עבירה? און וואס וועט שוין זען, און וואס וועט שוין זיין אז דו וועסט זען א נאקעטע עבירה? ווערן פרייליך? פרעג דיך, ענטפער מיר נו, און וואס וועט שוין זיין אז דו וועסט קוקן א נאקעטע עבירה, ווערן פרייליך? וואס וואס וועט זיין? מען קוקט רחמנא לצלן עבירות, וואס געשעט נאכדעם? מען רייסט זיך אינגאנצן אפ פונעם אייבערשטן, נאכדעם הייבט מען אן טראכטן, אפשר יא דא א אייבערשטער? אפשר יא דא א אייבערשטער? אויכעט גוט, ווילאנג א מענטש טראכט נאך אפשר איז דא א אייבערשטער. די צייט איז דאך מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל, אפשר איז דא א אייבערשטער. אבער נאכדעם טראכט ער, קוקט אזוי אסאך עבירות אז ער טראכט שוין. און אים איז גרינגער צו טראכטן אז דער רבי טאר נישט איבערזאגן די אפיקורסים וואס זאגן, אבער איך מיין, הבל הבלים, איך מיין ס'איז נישט קיין סכנה אפילו איבערצוזאגן. כ'ווייס, כ'דארף פרעגן א שאלה. דער רבי זאגט מען טאר נישט איבערזאגן וואס די אפיקורסים זאגן אפילו צו מאכן ליצנות פון זיי. אבער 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 אזאנע נארישקייטן טאר מען אויך נישט זאגן. ביי אים איז גרינגער צו טראכטן א מאנקי. כ'ווייס נישט מעג איך איבערזאגן א מאנקי האט באשאפן די וועלט. נו, אז אונז זעמיר אייניקלעך פון מאנקיס, פיין. מאן יימר אז נישט. איצט איז דאך איז דאך דאס קומט פון וואס קומט דאס? דאס קומט רחמנא לצלן פון מ'איז זיך מפקיר די אויגן, מ'קוקט רחמנא לצלן עבירות, אז מ'קוקט עבירות ווערט מען אפגעריסן פונעם אייבערשטן. יעצט סוכות איז א צייט, דער רבי זאגט ווער ס'האט אויגן ווייטאג זאל קוקן אויף א אתרוג. היינט שלומינו, וואס הייסט אויגן ווייטאג? אויגן ווייטאג איז, איך האב אויגן ווייטאג, איך דארף קוקן עבירות, סאו קוק איך אויף די אתרוג, איך קוק אויף די ד' מינים, איך שאקל די ד' מינים, איך בעט דעם אייבערשטער, רבונו של עולם, איך וויל האבן שמירת עיניים, איך וויל האבן הייליגע אויגן, איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל זיין א הייליגע איד, איך וויל זיין א ריינע איד, דעמאלטס קען א מענטש זיין פרייליך, דעמאלטס קען א מענטש זיין צופרידן, דעמאלטס קען מען זיין צופרידן מיט זיך, אז מען היט זיך די אויגן. אבער כדי צו קענען האבן שמירת עיניים דארף מען האבן שלום בית, אלץ קום איך צו צו דעם פארוואס האט מוהרא"ש גערעדט פון שלום בית. וואס דארף מען שלום בית? שלום בית דארף מען, אזוי איז א מענטש מסודר, אזוי איז א מענטש אפגעהיטן. קומט די יצר הרע און ער מאכט נאר איינער וועט געבן א שריי אויפן צווייטן. איך רעד צו די פרויען, די פרויען הערן. ששששש. די זעלבע זאך דארפן די פרויען וויסן. א פרוי וואס וויל זיין פרייליך און א פרוי וואס וויל זיין צופרידן דארף אינוועסטן אין שלום בית. דארף דארף קוקן גוט אויף די מאן. דארף אויפזוכן אין אים גוטס. דארף נישט זען אים גוטס. ס'דא פינטעלעך וואס באדערט מיך. דער רבי זאגט, וויפיל א מענטש וויינט יום כיפור, אלץ א ריינערע אתרוג האט ער. יא, ווייסט ער צו זיך עס אריין. ס'איז געווען וואס האבן זיך געפירט צו קויפן א אתרוג פאר יום כיפור, אפילו נישט געקוקט אויף דעם, נישט אנגעגאנגען צו ס'האט פינטלעך צו נישט, אוועקגעלייגט, זיך גוט אויסגעוויינט יום כיפור, ארויסגענומען די אתרוג, א זויבערע אתרוג. אזוי זאגט דער רבי, וויפיל מען וויינט יום כיפור, וויפיל מען וויינט מ'איז זיך מתוודה, אלץ א זויבערע אתרוג באקומט מען. דער רבי טייטשט עס מיט א פרוי, די זעלבע זאך ביי א פרוי. איך זע פינטעלעך אויף מיין ווייב, איך זע פינטעלעך אויף מיין מאן, איך זע זאכן וואס שטערט מיך. ס'דא א עצה פאר דיר, דו דארפסט דיך יעצט גיין אויסוויינען צום אייבערשטן, דו דארפסט יעצט גיין תשובה טון צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין וואויל, הייליגער באשעפער איך וויל זיין ערליך. ווען מען רעדט פון התבודדות מיינט מען נישט דאס זאגן יעצט דו דארפסט ווערן עפעס א התבודדות, זאג, קענסט דאך מיטזאגן בשעת די שיעור די פלעינע ווערטער, רבונו של עולם איך וויל זיין ערליך, רבונו של עולם איך וויל זיין וואויל, רבונו של עולם איך וויל זיין אפגעהיטן, פלעין. איך האב זיך צוגעוואוינט צו זאגן רבונו של עולם ווען איך בין נאך געווען א עכטע ברסלב'ער. איך בין אנגעקומען צו ברסלב, א חבר פלעגט מיר טראגן אין וואלד, ביים זאגן רבונו של עולם, זאג איך שוין היינט רבונו של עולם, אז דו קענסט זאגן אייבערשטער זאג אייבערשטער, דו זאג באשעפער זאג באשעפער, דו זאגסט ווי זאגסטו? טאטע, קיין חילוק, יעדער איינער, איך האב זיך צוגעוואוינט רבונו של עולם, רבונו של עולם. זאג, זאג ארויס, קענסט מיטזאגן מיט די שיעור, רבונו של עולם, איך וויל זיין פרייליך, רבונו של עולם, איך וויל האבן ריינע אויגן, איך וויל זען, איך וויל זען אין מיין ווייב נאר גוטס, איך וויל זען אין איר נאר שיינקייט, איך וויל זען, איך וויל נישט זען קיין חסרונות אין איר, די זעלבע זאך די פרויען, די זעלבע זאך די פרויען, בעטן דעם אייבערשטער, רבונו של עולם, איך וויל קוקן אויף מיין מאן גוט, איך וויל זען אין אים גוטס, הייליגער באשעפער, זאל מיר נישט באדערן, זאל מיר נישט באדערן דאס. זאל מיר נישט שטערן דאס, אסאך מאל קומט די יצר הרע אזוי אנגעטון מיט אזא ווייסע בעקיטשע, מיט סטראקעס, ווייס דיין מאן, ס'דארף דיך באדערן אויף דיין מאן, ער טוט דאס און דאס, דארט קען מען שוין נישט, קען מען שוין נישט זיין צוזאמען, דארף נישט באדערן, דארף נישט באדערן, זאכן וואס שטערט, בעטן דעם אייבערשטן, אבער זיך נישט עסן מיט דעם און עסן מיט דעם, קוקן גוט, קוקן גוט, אז מען קוקט גוט, רבי נתן האט געזאגט, ביי אונז האט מען געפאלגט דעם הייליגן רעבן מיט די תורה פון. אז אמרו וואלט מען געקענט ברענגען משיח, וואלט מען געקענט צוריק ברענגען די גאנצע וועלט צו דעם אייבערשטן. קוק גוט, דארף ארבעטן אויף שלום בית, דארף ארבעטן אויף שלום בית, דארף בעטן דעם אייבערשטן אויף שלום בית, דארף רעדן שיין איינער צום צווייטן. איך זאג אלץ פאר די פרויען, ביי די שיעורים פאר די פרויען, קומען קומט, אז די מאן זאל זיין דער וואס הייבט אן ארבעטן אויף שלום בית. אזוי קומט עס, און אויב נישט, און אויב נישט, אז די פרוי, א קלוגע פרוי זאגט, איך וויל ארבעטן אויף שלום בית, איך גיי רעדן שיין, איך גיי רעדן שיין. איך זאג עס אין פארנט פון די מענער, ווייל די מענער דארפן עס אויכעט וויסן. דו ביסט צוגעוואוינט אז דיין ווייב געווענליך רעדט שיין, יעצט, יעצט רעד דו שיין. מ'מוז, מ'מוז ארבעטן אויף שלום בית. מ'מוז ארבעטן אויף שלום בית. אז מ'וועט האבן שלום בית, קומען געזונטע קינדער. מיר מיר איז זייער שווער געווען צו קומען דא. איך בין נאכנישט געקומען צו מיינע כוחות פון די נסיעה אויף אומאן. איך האב געטראכט צו קומען נאך סוכות אבער איך האב זיך פארבענקט. איך האב זיך פארבענקט אהער בין איך געקומען. וויל איך ענק זאגן נאך א זאך. און נאכאמאל די זעלבע זאך. וואס די הצלחה דא אין שטעטל? אז עטס וועטס האבן שלום בית, ס'וועט זיין שלום אין די קהילה, אויב ס'וועט נישט זיין קיין שלום איז א שאד די ארבעט, שאד די ארבעט. מיינט נישט צו זאגן יעדער דארף טראכטן אייניג, מיינט נישט צו זאגן יעדער איינער דארף האבן דעם זעלבן טעם אין לעבן, ניין, קען נישט זיין אזוי. מען רעדט א שמועס, ער זאגט איך האלט די סכך איז בעסער, איך האלט אז די סכך איז בעסער, זייער נארמאל גערעדט, זייער נארמאל גערעדט, אבער ווען דו זאגסט איך האלט די סכך איז בעסער, דאן זאג איך שטותים,. אזא שוטה, דו ווייסט נישט פון אחריות צו זאגן. דאס איז נישט די וועג פון רעדן. דאס איז נישט די וועג פון רעדן. איינער קומט אריין מיט א נייעס אין בית מדרש, האסט געהערט וואס איז געווען? ס'איז געווען אזא און אזא מעשה ביי די קארנער עקסידענט, קאר האט זיך איבערגעדרייט. איך מיין די מעשה איז געווען אנדערש. אז ער איז געקומען פון די זייט, ער האט נישט געזען פון די זייט. קומט א דריטער זאגט אז ס'איז בכלל נישט געווען דאס, נאר געווען. בכלל נישט געווען דאס, געווען א פערדע זאך. זייער שיין, יעדער קען רעדן זיינע זאכן. איינער קומט מיט א מעשה טשאדעלע באדעלע. קומט דער צווייטער זאגן, ס'איז אזא פערד, אזא שוטה, די וועג וויאזוי מענטשן רעדן. דאס איז נישט א וועג וויאזוי מ'רעדט ביי אנשי שלומינו. איך זאג מיין מיינונג, דו זאגסט דיין מיינונג. זאג אלץ פאר די בחורים, אין לאנטש רום, מ'טענה'ט זיך, מ'שלאגט זיך, וואס רעדט מען דא? וויאזוי מ'עסט בונדאש. וויאזוי עסט מען בונדאש? אז דו וועסט מיר לייגן צוקער אויף מיין בונדאש. קען איך אזאנס, אין מאלדאווע וואלט איך עס געגעסן. צוקער אויף בונדאש, ווי נאך קומט צוקער? אפילו די קרויט האב איך נישט געקענט עסן. שטעל דיך פאר באלד פלעגן זיי לייגן אין די טשיקן זופ צוקער. היינט לייגט מען אלץ צוקער. איך בין נישט אזוי אויפגעוואקסן. וויאזוי עסט דער ראש ישיבה בונדאש? מיט זאלץ. זייער גוט. קומט א צווייטער און זאגט פאר דער ראש ישיבה, זייער גוט, דער ראש ישיבה זאל עסן וויאזוי ס'איז באטעמט פאר דער ראש ישיבה. מיר איז זייער באטעמט צוקער. זייער שיין. קומען צוויי בחורים איינער זאגט צוקער. צוקער! גיס דיך אן מיט צוקער! זאלץ! קומט א צווייטער זאלץ מיט צוקער! דזשעם! קומט א צווייטער דזשעם! פלעין בונדאש! וואס איז שלעכט מיט א געהעריגע שטיקל בונדאש? ניין, די עיקר איז די אלע די אייער וואס ווערט פון די פון די בונדאש און דאס לייגט מען ארויף די ברעזל. איך מאך א איך מאך א איך מאך א משל אבער קודם כל אין ישיבה איז אמת ביי די בחורים איז אמת. וויאזוי עסט מען וויאזוי עסט מען סיריעל? וויאזוי עסט מען קארנפלעקס? וויאזוי עסט מען קארנפלעקס פון ארץ ישראל? נישט געקענט טרעפן קיין ווארט אויף קארנפלעקס. שוין, קארנפלעקס. ווי עסט מען קארנפלעקס? דא מענטשן וואס לייגן אריין צוקער אין קארנפלעקס. צוקער אין קארנפלעקס? וואס? וואס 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 דען? מ'קען נישט האבן צוקער. א צווייטער איז מקיים די פיקטשער פונעם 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 באקס, אראנדזשעס מיט סטראבעריס. וואס לאכסטו? ביי אונז עסט מען אזוי, וואס לאכסטו? אה, מיט בלובעריס, אזוי. זייער שיין. יעדער האט זיין טעם, יעדער האט זיין טעיסט. וואו, דאס איז א שיינע שטערן. דאס איז א שיינע שטערן. דאס איז א שיינע שטערן. זייער שיין. קיינער נישט געהייסן יעדער מוז טראכטן אייניג דא, יעדער מוז האבן דעם זעלבן טעם, אבער מען דארף זיך נישט פיינט האבן, און מען דארף זיך נישט קריגן, מען דארף זיך ליב האבן איינער דעם צווייטן, אזוי ווי מען האט זיך ליב אינדערהיים. וואס קענסטו יענע ווייב בלאזן? ווי קען איך איר דן זיין לכף זכות? וויאזוי קען מען דן זיין לכף זכות א ווייב בלאזט? לייגט מען אלץ לייגט מען אריין אביסעלע דא אזא ספייס, א ספייס וואס הייסט רחמנות, אין יעדע מעשה וואס דו לייגסט עס אריין טוישט זיך די גאנצע טעם פון די מעשה. לייגסט אריין אביסל ווייסט מיין ווייב איז א רחמנות, זי איז אויסגעמוטשעט. געב אכטונג אויף איר, געב אכטונג אויף איר, זי זאל שוין גיין שלאפן. זי איז זייער הונגעריג, אה, עס איז עפעס גאר אנדערש, זי האט געהאט א שווערע עבר. א מאן פארציילט מיר א אינטערעסאנטע מעשה די וואך. ער האט אלץ שטויב אין זיין האלז. ווייסט די מענטשן. און זיין ווייב פון די חתונה זאגט אים מאך עס נישט. און ווען מ'זאגט מאך עס נישט דעמאלטס אין חדר ווען ער פלעגט זאגן געענדיגט מיט די היסן. פלוצלינג דער דארף היסן. פארדעם וואס דארף היסן? כ'לאז נישט היסן האסט געהערט? ס'קומט שוין. און זיין ווייב זאגט אים הער מיר אויף צו היסן. און האט אים זייער געבאדערט וואס מ'רעדט נישט דא פון א שנה ראשונה אינגערמאן אפאר יאר נאך חתונה אלעס דארף ער טראכטן פאר ער קומט אהיים אויסהיסן אינדערהיים ווען ער גייט אהיים קומען קען נישט אלעס איז נישט קיין נארמאלע זאך יעצט א היס געט זיך אים א רוף אן יעצט עפעס דו ווייסט בקיצור נישט פארציילן די מעשה בפרטי פרטי, זאל נישט אריינגיין יענעמס קישקעס, יענער באלד נאך אברהם משה מאכן א חיזוק יומי, און נישט נאך ארויפגיין און קורץ אנקומען צו יענעם און אריינגיין און זאגן וואס דארפסטו פארציילן פאר דער ראש ישיבה מיינע פריוואטע זאכן. כ'בעט אברהם משה זאל נישט מאכן קיין חיזוק יומי פון דעם, הערסט איציק? ארץ ישראל אויך נישט, ארץ ישראל'דיגע מעשה. זי קומט פון א שטוב וואס זי דארף אוועקלויפן פון שטוב. קען זיין אין שטוב, יא, טאטע מאמע האבן געהארגעט און גערצח'עט, און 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 ווען זי טראכט פון איר מאן אזוי ווי דו טראכסט פון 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 די פון די שרעקעדיגע נאמען, נו, פון די שרעקעדיגע נאמען קינדער האבן מורא, נו, בוגי מען. וועט זיך רופן ווייל דו היסט פונקט ווי מיין מאמע היסט אזוי. דאס פארוואס בין איך נישט דיין זון? ווען ער ווייסט ווען פון די חתונה אז זי מוטשעט זיך מיט א מאן, יעדע מאל איך געב אזא אה, געט זי זיך א דערמאן, אה, אה, פון מיין מאמע וואס מיך געהארגעט און גערצח'עט און פארשעמט און געשלאגן און געלאזט הונגערן און ארויסגעווארפן פון, ממש א, א מענטש גייט דורך טראומא פון א מאמע, זאגט גאר א אנדערע מיין שעפעלע, ער עסט זיך אויס געזען פארוואס זי, פארוואס זי, זי, זי לאזט אים נישט מנוחה. וואס גייט דיך אן? דו מאכסט מיך נערוועז, דו מאכסט מיך נערוועז מיט דיין היסן, איך מיין אז מען קען מער נערוועז ווערן פון דעם מענטש וואס זאגט דו מאכסט מיך נערוועז, איך האב געגעבן א היס, איז וואס? דער מאכט דיך מער נערוועז. אה, ס'איז א רחמנות, ס'איז א רחמנות, ס'איז א רחמנות, ס'דערמאנט זיך עפעס אין די מאמע, איז דאך עס גאר אנדערש. יעדע מאל דו לייגסט אריין אביסל די ספייס רחמנות, קען נישט גיין, איך האב נישט קיין דוגמאות יעצט אויפן מינוט. מענטש ווערט נערוועז פון עפעס, רחמנות, רחמנות, ווערט נערוועז פון א שכן, ממש, ממש אזוי פונקטליך קלאפט אריין יעדע מאל, מ'דארף אויפקערן דא אינדרויסן. וואס ווילסטו, וואס ווילסטו, ווייסט דו וואוינסט צוויי דריי שכנים אויף א שטאק, דא האט עס נישט, אבער צוויי דריי מענטשן אין די זעלבע האלוועי, וואס איז די קערידזש דא, וואס ווילסטו, וואס קלאפסטו אין מיין טיר, טראכסט רחמנות, דערביטערטע מענטשן. לאמיך עס לייגן אין פלאץ, לאמיך אזוי רעדן שיין, וואו די גאנצע זאך טוישט זיך, זעלבע זאך מיט א טאטע, זעלבע זאך מיט א מאמע, טאטע שרייט, מאמע שרייט, דארף מען דן זיין לכף זכות, צובראכענע מענטשן, מיטגעמאכטע מענטשן, רחמנות'דיגע מענטשן. זעלבע זאך אין א שטעטל, פאטער קומט אן מיט זיינע זאכן, רחמנות, טאקע רחמנות, טאקע רחמנות. אדער ווייטער זיין ווייב איז דארט, קומט שוין נישט, זי זאגט שוין, רחמנות, אה רחמנות איז גערעכט, טאקע רחמנות. רחמנות איז אנדערש, רחמנות איז דאך נישט, איז דאך נישט פשט עפעס מענטשן, שלעכטע מענטשן וואס ווילן שטערן, רחמנות. פלעגט פלעגט מיך א שאולי גאנץ איז געווען ביי מיר אין חדר יארן צוריק, זעכציג יאר צוריק, פרעגט ער מיר, סאו די גוטע קינדער מוזן אלץ ליידן ווייל זיי מוזן אלץ נאכגעבן? שוין אסאך מאל פארציילט, איך גיי נישט קיין נאמען, אז אלץ געקומען פאר זומער, און מען קריגט זיך אין קעמפ ווער זאל שלאפן אויבן צו אונטן, איז דא קינדער וואס איך קום נישט אין קעמפ, און פאר דער ראש הקהל, מען מוז אים געבן א בעט, און די גוטע קינדער מוז מען רופן אינדרויסן. שלאף אין די זייט, לאז אים שלאפן דארט, דו גיי, לאז אים אין די פענסטער, לאז אים אויפן די סיט, לאז אים, איך פארשטיי נישט, די גוטע קינדער מוזן ליידן, איך טאר נישט האבן קיין באנק בעט, איך טאר נישט האבן קיין אונטן, איך טאר נישט האבן קיין פענסטער, ווייל ביי די טריפ אלץ ער האט די ערשטע סיט אויפן באס, איך מוז, וואס איז די מעשה? זאל איך ליידן? ליידן? ווער ליידט? דער מענטש וואס האט נעבעך שלעכטע נאטורן, ער ליידט. דו ליידסט נישט, האסט אים אויך געגעבן די פענסטער, האסט אים געגעבן די פענסטער, גארנישט געשען. ליידן, ליידן, ליידט דער וואס האט נישט קיין גוטע מידות. ליידן, ליידט דער וואס טראכט נאר פון זיך. ליידן, ליידט דער וואס טראכט אלץ יעדער קומט אים. ער האט אים נישט געגעבן, ליידט ער, עסט ער זיך אויף. דער אייבערשטער העלפן, מיר זאלן האבן א פרייליכע, א פרייליכע סוכות. און ברוך השם, דאנק דעם אייבערשטן ס'האט גוטע מלמדים. איך דארף נאך א מעשה פון תפילה אין וויליאמסבורג. פעלט מיר נאך א מלמד, איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג אויף גרויסע ניסים, קומענדיגע וואך דארף איך א מלמד, אויב איינער ווייסט פון אנשי שלומינו עפעס איינער וואס קען זיין א מלמד, אבער דא האט עטס ברוך השם פיינע גוטע גוטע מלמדים, גוטע איבערגעגעבענע טיטשערס, אוה אוה. מ'ארבעט מיט יעדן קינד אזוי, מ'געבט אזוי אכטונג אויף א קינד'ס געפילן, און מען געבט אכטונג אזוי שטארק די קינדער זאלן וואקסן מיט תורה מיט יראת שמים. קען זיין זיי זאלן נישט קענען גוט ספעלן סאלא קאקאש אבער זיי זאלן זיין גוטע גוטע ווייבער, גוטע גוטע מענער, שיינע שטיבער וועלן זיי אויפשטעלן. דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו האבן א פרייליכע יום טוב און א גוטע קוויטל און א גוט געבענטשט יאר. און א גוטע בנין איציק. נו, א גוטע ניגון, בערל, בערל, נו. להתוודע לגלות כי מלך. Ki melech.